Croeso i gynhadledd gwe cenhedlaeth nesaf Blackboard. Mae wedi ei gynllunio i weithio yn y porwr, gan wneud cydweithio ar-lein yn haws nag erioed. Dewch i gael golwg sydyn yn y dosbarth. Dyma'r Athro Williams yn paratoi ar gyfer ei dosbarth. Gall ychwanegu ffeiliau, rhannu a'i rhaglenni neu hyd yn oed ddefnyddio'r bwrdd gwyn i gydweithredu a'i myfyrwyr. Wrth i fyfyrwyr ymuno ar sesiwn, mae'n cael hysbysiad ei bod yn cyrraedd. Mae'r wedd yn addasu'n awtomatig, trwy ddangos y cyfranogwyr a ychwanegwyd, gan ei hannog i ymuno ar drafodaeth. Gall cyfranogwyr ddewis dilyn siaradwr trwy chwyddo sgrin y siaradwr. Pan fydd yr hyfforddwr yn rhannu rhaglen, dogfen neu gynnwys y baratwyd, mae'r rhyngwyneb yn newid yn awtomatig i adlewyrchu'r gweithgaredd, yn lleihau'r siaradwr i ffocysu ar y cynnwys. Fe welwch fod y negeseuon sgwrsio yn weladwy o hyd, i ganiatáu ddefnyddwyr ddilyn cwestiynau a sylwadau heb orfod cadw ffenestr arall ar agor. Gall yr Athro Williams hefyd gynnwys ei myfyrwyr a hyrwyddo cydweithredu gyda'r bwrdd gwyn. Pan fydd yn stopio rhannu, mae'r wedd yn dychwelyd i ddangos yr holl gyfranogwyr, gan ganiatáu ar gyfer trafodaeth wyneb yn wyneb fel dosbarth. All yr athro fonitro dwylo sydd wedi ei codi, a defnyddio'r nodwedd hon i ofyn i rywun wirfoddoli i gyflwyno gwybodaeth i'r dosbarth. Gall ddyrchafu unrhyw un o'i myfyrwyr i'r rôl cyflwynydd yn ystod y sesiwn. Fel cyflwynydd, gall Sara rannu rhaglenni, ffeiliau a'r bwrdd gwyn, lliwio slaidiau a reoli dwylo a godir. Ond fel y cymedrolwr, mae'r Athro Williams yn dal mewn rheolaeth. Gwaith grŵp, cyfarfodydd, darlithoedd a mwy. Beth bynnag i'wch nodau, mae Blackboard Collaborate yn gwneud cyfathrebu yn hawdd. Nawr, gallwch anghofio am y dechnoleg a chanolbwyntio ar eich gilydd.